Halo guys, jadi hari ini aku mau ke rumah sakit karena aku tuh batuk pilek gitu kan. Terus gak sembuh-sembuh, makanya disuruh ke rumah sakit. Oke, jadi ini aku masuk dulu. Konsultasi dulu. Maaf ya guys, salah ngerekamnya. Soalnya ini mamiku yang ngerekam. Nah, gini sih kalau aku ya gabut nunggu dipanggil, tapi ntar aku nggak videoin ya guys, soalnya banyak orang sakit. Oke, langsung aja ngambil obat, jangan kita pulang ya. Oke guys, aku pulang dulu ya, soalnya ntar aku mau makan dulu. Katanya sih dokternya aku kurang minum aja dan kurang makan buah juga kan. Nah jadinya ya gitu, ya udah, bye bye.